Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salat innallaha ma'as-sabirin. Shadaqallahul azim. Yang saya hormati Pak Ari, doa kita selalu yang terbaik untuk beliau. Mudah-mudahan beliau diberi Allah kesehatan, diterima Allah amal ibadahnya, dan mudah-mudahan Pak Ari selalu mendapat berkah dan redha dari Allah hendaknya. Dan sama hormati kawan-kawan sadonya, tentu doa-doa terbaik untuk kita juga. Mudah-mudahan hari itu adalah hari yang penuh berkah bagi kita. Mudah-mudahan kalau ada seandainya kawan-kawan yang dalam keadaan sakit, kita mohon pada Allah, Allah angkat penyakitnya. Kalau ada jatuhkan kawan yang sekarang ini dalam keadaan sedih, kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan kesedihan kawan-kawan diganti oleh Allah dengan kebahagiaan. Dan mudah-mudahan kawan-kawan seko juga dagi Allah kesabaran. Tanamkan rasa syukur dalam hati kita. Mudah-mudahan dengan rasa syukur itu kita akan merasakan nikmat Allah. Kita tidak akan berkeluh kesah kepada Allah. Baiklah, selanjutnya selawat dan salam kita doakan agar sampaikan kepada arwah junjungan umat, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baiklah kawan-kawan, kita lanjutkan kajian kita. Minggu petang kita lah belajar tentang solat sunat. Solat sunat dalam agama kita banyak. Ya, ada solat sunat tu yang terus menerus yang bisa kita lakukan. Ada solat sunat tu yang terbatas waktu, dan ada solat sunat tu yang hanya kita kerjakan siang, dan ada solat sunat tu yang kita kerjakan malam. Nah, di antara solat sunat yang kita kerjakan malam hari adalah solat sunat tahajud. Dan di antara solat sunat yang kita kerjakan di siang hari, salah satunya adalah solat sunat duha. Dan ada solat sunat yang perlu kita kerjakan setiap hari. Nah, setiap hari solat sunat itu. Apa itu solat sunatnya? Yaitu solat sunat rawatib. Solat sunat rawatib ini tidak hanya siang, tidak hanya malam, tapi solat sunat rawatib ini kita kerjakan terus, yaitu solat sunat yang mengiringi solat wajib. Barangkali kawan-kawan lain tahu pengertian solat sunat rawatib tu. Lalu kawan-kawan yang tahu pengertian solat sunat rawatib. Alah, apa solat sunat rawatib? Solat sunat yang mengiringi solat wajib. Kalau menurut Hamdiam deh, solat sunat rawatib wah. Solat sunat pernah mengajarkan solat sunat rawatib. Nah, solat sunat rawatib adalah solat sunat yang mengiringi solat fardu. Itu namanya solat sunat rawatib. Nah, solat sunat rawatib ko ada dalilnya. Nah, landasan solat sunat rawatib ko landasannya adalah hadis dari Ummu Habibah. Kecik Rasulullah, barang siapa yang melaksanakan solat 12 rakaat, barang siapa yang melaksanakan solat 12 rakaat di waktu siang ataupun malam, maka Allah akan bangunkan baginya satu rumah di surga. Nah, barang siapa yang melaksanakan solat sunat 12 rakaat di waktu siang ataupun di waktu malam, nah, maka Allah bangunkan baginya rumah di surga. Nah, di kawan-kawan, dapat yang dua boleh ko kajah ko deh. Nah, kajah yang dua boleh ko. Nah, bab itu kalau Allah bangunkan bagi kita rumah di surga, berarti sudah ada jaminan Allah kita masuk. Nah, kok perlu kita kaji kawan-kawan. Dia barangkali di rumah tak bisa kita membuat rumah mewah dah di dunia aku dah. Ya. Mungkin tak ada kemampuan ekonomi kita membuat rumah yang mewah dah. Tapi kaja rumah untuk akhirat. Salah satunya kata Rasulullah pelihara solat yang 12.
Nah, 12 rakaat. Mana solat yang 12 rakaat itu? Nah, solat yang 12 rakaat itu kata Rasulullah dalam hadis yang sama, ya, yang diriwayatkan oleh Ummu Habibah, yaitu 4 rakaat sebelum solat zuhur. Atau 4 rakaat sebelum solat zuhur. 2 rakaat sesudah solat zuhur. Berapa? Hampir tambah 2, 6. Nah, 2 rakaat sesudah solat maghrib. Berapa? 8. Ya, 2 rakaat sesudah solat isya. Berapa? 10. 2 rakaat 2 rakaat sebelum solat subuh. Nah, jadi solat sunat rawatibku dalam hadis Ummu Habibah ada 12 rakaat. Yang 12 rakaat itu yang pertama 4 rakaat sebelum zuhur, ya, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Berarti ada jumlahnya 12 rakaat. Nah, kalau dapat kawan-kawan pada hari solat itu, nah, jaminannya adalah dibuatkan oleh Allah rumah di suatu keinginan kita sadunya kawan-kawan, atau kita nanti masuk ke dalam surga. Yang dunia aku kawan-kawan kita buat nu rumah mewah, rancak nu rumah kita, batingke rumah kita, lai kita tempati seumur hidup atau lai kita abadi di situ. Nak. Paling tak awak menempati rumah yang awak buat tu paling tak semua awaknya. Ya Pak Khiar. Umur 72 tahun barangkali gitunya. Ya. Atau barangkali rumah yang awak buat tu bilanya ketika awak lah tua besok dibawa di anak awak ke rantau, anak di rantau, rumah tinggal rumah lapuk. Nah, tapi cari rumah yang abadi atau rumah di surga nanti. Salah satu syaratnya biasakan laksanakan sholat sunat rawatib. Nah, itu dalil yang pertama. Nah, dalil yang kedua, atau dalil sholat sunat rawatib dalil sholat sunat rawatib ada hadis dari Ibnu Umar. Nah, ada hadis dari Ibnu Umar. Ibnu Umar mengecekkan bahwa sholat sunat rawatib ada 10 rakaat. Nah, 10 rakaat. Kecek Ibnu Umar, sesungguhnya aku hafal sholat Rasulullah. Sesungguhnya aku hafal sholat sunat Rasulullah, kata Ibnu Umar, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur. Ya. 2 rakaat sesudah maghrib. Nah, 2 rakaat sesudah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Jadi di antara hadis Ummu Habibah dengan Ibnu Umar ada pembahasan perbedaan redaksi. Yang pertama, ada yang mengatakan sholat sunat rawatib itu adalah 12 rakaat. Dan rakaat di hadis Ibnu Umar mengatakan sholat rawatib itu hanya 10 rakaat. Bagi orang yang melaksanakan sholat sunat rawatib 10 rakaat, berarti dia berpendapat kepada hadis dari Ibnu Umar. Dan yang melaksanakan sholat rawatib 12 rakaat, berarti berpendapat pada Ibnu Habibah. Yang keduanya kawan-kawan bisa kita amalkan. Nah, kalau kita senggang waktu awak, banyak waktu lapang, berpendapatlah ya kepada hadis yang diriwayatkan oleh Ummu Habibah. Berarti 12 rakaat. Bedanya, beda rakaat itu hanya terletak pada 4 rakaat sebelum zuhur. Ya, dalam hadis Ibnu Umar, dalam hadis Ummu Habibah, sementara hadis Ibnu Umar mengatakan hanya 2 rakaat sebelum zuhur. Nah,
Bedanya ada yang 4 rakaat mengecekkan sebelum zuhur, ada yang mengecekkan 2 rakaat sebelum zuhur. Kalau Pak sarankan kawan-kawan, ada waktu yang lapang, ya, ada waktu yang lapang, buatlah 4 rakaat sebelum solat zuhur. Tapi kalau waktu tak lapang, no, maka sekurang-kurangnya 2 rakaat sebelum. Nah, dari 2 hadis tu dapat kita ambil gambaran solat sunat rawatib tu terbagi 2. Nah, solat sunat rawatib tu yang pertama solat sunat rawatib yang kita kerjakan sebelum solat wajib. Yang kedua solat sunat rawatib yang dikerjakan sesudah solat. Nah, solat sunat yang kita kerjakan sebelum solat wajib ini namanya solat sunat rawatib qobliyah. Nah, namanya solat sunat rawatib qobliyah. Sementara solat sunat yang kita kerjakan sesudah solat wajib namanya solat sunat ba'diyah. Nanti kawan-kawan kalau solat, ya, kalau solat nanti niatnya dibedakan. Ya, dibedakan. Apakah solat sunat rawatib itu adalah solat sunat sebelumnya atau solat sunat sesudahnya. Kalau seandainya kawan-kawan solat sunat rawatib, ya, zuhur umpamanya sebelum zuhur, maka niatnya adalah usolli sunatan zuhri rakaataini qobliyatan lillahi ta'ala. Itu kalau sebelum solat wajib zuhur. Nah, tapi kalau sesudah solat zuhur wak laksanakan, maka niatnya adalah usolli sunatan zuhri rakaataini ba'diyatan lillahi ta'ala. Nah, itu bedanya. Ya, sebab solat rawatib ko ada solat sunat yang dikerjakan sebelumnya dan ada solat sunat yang dikerjakan sesudahnya. Nah, tentang solat sunat rawatib. Lalu apa fungsi solat sunat rawatib ini? Nah, fungsi solat sunat rawatib sebetulnya adalah ini adalah untuk kebahagiaan kita nanti, ya, kebahagiaan kita nanti di hari kiamat. Badim itu sebab solat sunat rawatib kok adalah untuk pelengkap atau penyempurna dari solat-solat yang pernah kita lakukan, solat wajib yang pernah kita lakukan. Kira-kira kawan-kawan, solat wajib yang kita lakukan kok lai kira-kira sempurna gitu, lai kusyuk gitu gaknya, lai gaknya. Lai ada antara kawan-kawan yang mulai dari solat Allahu Akbar sampai salam pikirannya fokus ke Allah. Ledo. Pak yakin enggak? Kadang kita Allahu Akbar tu, ya, Allahu Akbar baru takbir, ya, baru baca Al-Fatihah lu, pikiran wak lah melayang. Ya nak, kan melayang pikiran wak tu. Kadang badan wak di sikunya, pengono, lah keluarnya. Nah, kira-kira kalau solat wajib seperti itu, lah sempurna agaknya tu. Lah sempurna solat agaknya. Nah, tak sempurna tu. Kecil Allah kepada Rasul, kepada malaikat, ya, amalan pertama nanti yang akan dihisap itu adalah solat. Ya, amalan pertama nanti dihisap itu adalah solat. Ya, apabila baik solat seseorang, maka dianggap sempurna seluruh amal ibadahnya. Tapi ketika solatnya tidak sempurna, maka dianggap tidak sempurna. Nah, maka ketika kita solat kita tidak sempurna itu, kecil Allah kepada malaikat, hai malaikatku, lihatlah solat sunatnya. Nah, lihat solat sunatnya. Kalau lebih banyak solat sunatnya tu, ambil solat sunat tu, sempurnakan ke solat. Itu gunanya kawan-kawan solat sunat tu. Jadi kawan-kawan beranggapan solat tu hanya apabila dikerjakan berpahala,
ditinggalkan. Jangan hanya seperti itu, tapi tanamkan dalam diri kawan-kawan, itu solat sunat yang kita lakukan itu adalah solat sunat untuk penyempurna ibadah solat kita yang tidak sempurna. Jadi kawan-kawan, kok dapat kawan-kawan jago solat sunat tu, ya. Tu solat sunat tu solat sunat rawatib, ya. Solat sunat yang mengiringi solat fardu. Nah, jadi kawan-kawan, solat sunat rawatib ko, ya. Ada yang dinamakan solat sunat rawatib muakkad dan solat sunat rawatib ghairu muakkad. Ini tahu kawan-kawan bedanya. Itu solat sunat rawatib muakkad. Lihat ni. Enggak. Saya pernah mendengar bedanya solat sunat rawatib muakkad dengan ghairu muakkad. Pak Khiar? Halo Blay. Nah. Siap Sitonisa? Soka, kira-kira bedanya solat sunat rawatib muakkad dengan ghairu muakkad. Apa? Salat sunat muakkad tu? Kalau muakkad di bawah wajib. Kalau ghairu muakkad di bawah itu lah. Dik. Siang gi agak gi. Tak tahu dah. Ada orang tahu tak bedanya solat sunat muakkad dengan ghairu muakkad? Enggak. Halo Lai. Nah, solat sunat muakkad adalah solat sunat yang sangat ditekankan untuk dilaksanakan. Ya tak? Hampir dua wajib. Kalau Imam Hambali mengecekkan solat sunat muakkad itu hampir semakna dengan wajib. Mendekati wajib. Nah, kok dapet yang solat sunat muakkad kok ya, yang muakkad kok ia perlu dikerjakan. Nah, yang muakkad kok dapet kawan-kawan jangan ditinggalkan yang muakkad kok ya. Atau solat sunat muakkad tu ada solat sunat yang sangat ditekankan. Kok dapet jangan sampai yang solat sunat muakkad tu, nah, solat sunat rawatib muakkad tu yang pertama yaitu 2 rakaat sebelum zuhur. Nah, kau yang muakkadnya kok 2 rakaat sebelum zuhur. Tiba kawan-kawan di kamar, ya, ke solat lah, ya. Jadi waktu masih panjang rasanya laksanakan solat sunat 2 rakaat. Ya, namanya solat sunat rawatib muakkad. Ya. Tapi coba lihat lo waktu lo, masih panjang lo. Ya, masih panjang lah, mau boleh minit lah orang baru kamat. Maka tambahlah solat sunat itu dengan 2 rakaat lagi. Nah, yang muakkadnya hanya 2 rakaat. Ya, kalau kawan-kawan laksanakan 4 rakaat, yang satu ghairu muakkad. Nah, nih, yang kedua. Nah, yang muakkad tu, solat sunat rawatib muakkad tu, yaitu 2 rakaat sesudah solat zuhur. Nah, siap kawan-kawan solat zuhur, salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya, kok dapet kawan-kawan jangan langsung togak. Ya, jangan langsung togak kawan-kawan, zikir dulu. Ya, sekurangnya zikir kawan tu kawan baca subhanallah 33. Nah, baca alhamdulillah 33. Baca Allahu Akbar 33. Tutup dengan kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la haula wa la quwwata illa billah. Nah, siap itu kawan-kawan laksanakan, berdoalah. Nah, berdoa. Aju yang ada dalam keinginan kawan-kawan, aju yang ada beban di kawan-kawan, aju yang kawan-kawan harapkan, minta kepada Allah. Nah, minta kepada Allah. Ya, biasakan doa. Ya, aju yang ada dalam keinginan kita, ajukan kepada Allah. Baca rohnya,
ya berdoa sesudah sholat. Sebab salah satu waktu yang mustajab untuk doa dikabulkan adalah